Byenveni pour swiv nou bann nouvel sports ozordi. Nou konmans avek en nouvel nasyonal e byensir nou vwar kontinyasyon size rekonpans pour bann ansyen atlet fanm ki nou ti konmans koz lo la depi yer. An tou 16 atlet fanm ti ganny rekonpanse pour zot letan dan sports kot in persiste e mentenir en bon kontrol lo zot performans, e sa ti tonm dan selebrasyon Lazournen Bann Fanm Sesel. Sete Minis pour Sport, Marie-Céline Zialor, ek Sekreter Prensipal, Ralph Jean-Louis, ki ti remet bann token avek sa bann ansyen atlet. Kriter se ki nou ti anvi rod bann madanm ki nou dekrir konman in tras semen pour bann atlet ki fer sport ozordi. Mwan dan mon memwar, si nou ti napa sa bann madanm ki'n zwe oubyen konteste sport lo sa nivo kot ti konteste sa lepok, nou sport probableman pa ti pou mezire a la oter ki mezire ozordi. Se pour sa rezon ki nou'n rod zot. Dan son term angle, nou dir bann trailblazers, bann dimoun ki'n kit latras, prezan lezot dimoun in swiv. Ki zot in, menm si zot pa'n ganny meday, par egzanp, ou mazin en dimoun parey Nathalie Didon. Ou pe dir, be Nathalie, son non pa'n popiler, i pa'n ganny gran sikse, i napa bokou lakoup. Me Nathalie, parey mon dir ou, in kit latras, se li ki'n senm bann pti bout dipen. Prezan bann ki'n vin par deryer, zot in swiv par deryer. Akoz Nathalie, letan i konmans taye, ti napa okenn bann atlet madanm ki ti tay gran, gran distans. Nou ti annan Rachel Naiken, Finette Didon, Nathalie li menm, e sa trwa dimoun, se zot ki'n kree tay gran distans pour bann madanm, e apre ki nou'n war bann Ana Bara in vini par deryer. Pour ki sport i touzour rekonnet bann ki'n fer pli byen, la serten Ebyen, sete Gilly Jean, enn bann organizater sa levennman ki zot ti pe swiv son ekstre, me aprezan nou a vwar sa reportaz konplet lo sa bann token ki sa 16 atlet ti resevwar. Pour ki sport i touzour rekonnet bann ki'n fer pli byen, la serten madanm dan Sesel in zwenn, i osi alor normal ki dan sa fason, en bon pe letan zot pa zwenn, sirtou la bann ki'n kit zot mark dan kalite ek nivo sport Sesel in ganny rekonpanse, e la Minis Marie-Céline Zialor i krwar ki atraver sport ki lezot i kapab kontinyen e al pli devan. Nou, nou'n anvi rekonnet bann madanm, bann fanm for ki'n domin zot sport, ki'n domin zot sport, ki'n fer bokou, e nou ti tann zis zot non letan ti zot lepok e zot ti ape fer sa sport. Nou'n anvi montre sa. Apre, ou konnen, pandan bann lannen ki'n pase, nou'n nobou kapab rekonpans. Letan zot ti pe fer sport, sa bann rekonpans kekfwa pa ti la. I pa ti la. E nou konnen nou kapab rekonpans sa bann ki la, ki deza la, ki pe monte, be zot ganny en sans, zot ganny rekonpanse. Nou, nou'n mazin bann konmsi depi avan ki pa'n ganny sa sans pour ganny rekonpanse. Nou kapab fer 12 ozordi, nou pou fer ankor, nou pou fer ankor, nou pa pou esper zis Zournen Enternasyonal bann Madanm pour nou montre lapresyasyon, pour nou kapab dir mersi. Apre nou anvi met en valer avek sports. Pour sa 16 fanm, i san dout sa kouraz, lanvi pour donn sport Sesel ariv kot i ete ozordi. Zot in osi pouse pour fer sir ki zot in donnen menm serten keksoz an plis dan sport ti merite, e la, apre tou, zot ganny serten rekonpans ki sirman anmenn ankor en doub lazwa pour zot. Mon kontan osi demontre pour dir mon krwar nou bann madanm Seselwa, nou bann madanm sportif, i annan gran sans, parey nou bann msye, pour anmenn sa meday Olenpik, e fot espere ozordi ava donn zot lenspirasyon. Mon pe lans en lapel pour nou tou vin ansanm, pour bann dimoun ki santi ankor annan e kapab donnen pour vin ansanm, pour vin ed nou. Kot nou pa kapab vin montre nou ki mannyer nou pou ganny sa meday Olenpik, e nou ti a kontan lans sa lapel ozordi, zot osi tou. Pour ansyen zwer volleyball Peggy Jean, i krwar ki en tel rekonpans ti merit vin avan. Mon krwar i en bon linisyativ akoz en pake letan i ti merite annan sa bann kalite keksoz koumsa. Akoz enn ler letan ou gete ou bann vye, vye zwer ki'n perform, ki'n donn tou, konmsi ou'n ganny rezete, zot met ou ater, konmsi zot pa pe rod ou kote ou ete, ki ou pe fer, isi laba, be mon krwar minis ki'n fer la i en bon keksoz. Pour Brigitte Balette, ansyen zwer foutbol, en tel keksoz i merit touzour la e reste dan sport Sesel. I reprezant zefor bann madanm Sesel ek sport, akoz i bon sa linisyativ ki minis in fer, i montre bann madanm Sesel nou kapab fer sport. Nou kapab enspir lezot ki pe monte. Menm dan nou letan ki pa ti'n tro en bon pe challenges ki ti annan, me selman mon war nou'n ouver laport pour en bon pe madanm pour bouz devan e nou sport osi pe devlope. Sa mon vreman apresye ki'n ganny fer ozordi e mon ti a kontan kontinyen fer pour enspir bann lezot madanm pour antre dan sport. Pour ansyen zwer basketball Simone Asba, en tel sitiasyon i donn lavantaz lezot pour donn en pli bon performans. Pour mwan, i en gran lazwa, lakontantman, akoz tou sa letan nou'n fer sport, nou'n fer nou paviyon monte, mon krwar ozordi i en gran lazwa pour mwan, pour at least zot in kapab rekonnet bann madanm ki'n devoue pour sa Sesel. E mon krwar zot merit at least pa fini la, kontinyen dan en lot lanpler, lot pli o nivo ki sa. Pour Elke Talma, i senpleman krwar ki en tel bon keksoz i merit toultan reste e ganny apresye. I bon pour ganny rekonnet, I mean, konmela mon pa naze, mon flote. So, i en loner pour konnen ki dimoun i still rapel mon letan ler mon ti pe top dan mon sport. So, mon apresye. When I tell everyone that you're in love with me, congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy. Sirman en pti seremoni ki fer sa bann ansyen atlet fanm mazin bann zoli repertwar pandan zot lepok dan sports. Aprezan nou pas lo bann rezilta foutbol dan kad bann match Premier League ki'n zwe ozordi. Dan rankont lo Stad Linite, i annan Saint Louis ki'n fer match draw 1-1 kont Foresters, e lo Praslin, Stad Amitie, Santos osi in kit lo draw 1-1 kont lekip Revengers. E touzour dan foutbol, dan rankont Premier League Mahé yer, i annan Saint Michel ki pe gard zot byen dan parkour sa konpetisyon lig, apre ki zot ti rankontre Real Maldives yer, zot ti skor premye e apre ranport sa match 3-1 alafen 90 minit zwe. Pour Saint Michel, zot ti'n fer tonbe Red Star Defence Forces 2 gol lo 0. Real Maldives ti'n perdi kont Bosco. Pour sa lekip an zonn, zot merit konpran ki sitiasyon ki zot ladan lo klasman Premier League, sa pa vedir bon ditou, senpleman pa dan en bon pozisyon lo klasman. E selman 6 minit dan zwe, ler ki Ravinia, li, ti annan sa bon zwe lekip, me apre i mit en pti bout avek, lekip Alvin Michel i ganny bate. Aprezan sa lekip Saint Michel ti vwar zot deryer par 1 gol lo 0, sirman bon konmansman la pour sa lekip ki sorti Anse Etoile. Real Maldives zot ti ankor pe reste danzere, me zot ti merit pran tou keksoz pli serye e fer konte kan i neseser. Me ou konn foutbol, en gol boner pa vedir nanryen i garanti pour ou. Saint Michel aprezan zot ti pe kontinyen atake e senpleman dan lespri esey imazinen ki mannyer zot kapab retourn sa rankont. Zot ti en pe danzere lo bann koufran, la lo sa enn par Nel Confiance direk lo kiper Adrien. Me ler ki keksoz zis kit Saint Michel en pti pe lwen dan sa rankont, lo demi kondan Marlène Rose la byen arete par kiper Michel. Pour sa lekip Saint Michel, zot ti pe rod tou sort fason, nenport ki mannyer pour zot zis kapab sov danze, me isi se bar ki sov tou keksoz. Lapli konmans fer son larantre Stad Linite, sirman laplenn i konmans vin en pti pe danzere. Se sa moman la ki Saint Michel li deside pran keksoz a ker pour zis kapab sanz direksyon. E menm si apre refri Emile ti'n sinyale ki sa boul ti'n fini kit gol, la Saint Michel alafen de fen dan 39yenm minit, zot zis kapab sorti en pti pe, skor i egal apre 45 minit zwe, 1 partou. Sa lapli kontinyen tonm pli for, e la dan dezyenm lanmwatye gat en pti pe latmosfer sa zwe. Pour Real Maldives, aprezan zot ti annan skor egal, la zot ti merit travay pli dir pour zot kapab sorti dan lanbara e menm fer en bon diferans. Me dan lot kote, Saint Michel ti pe pran tou, e ler ki Ernesta li ti'n met sa enn dan bwat, apre Francis i terminen, la skor ti'n ariv 2 lo 1. Sirman aprezan ti annan en serten doub presyon lo kalite zwe ki sa lekip Real Maldives ti pe anmennen. Zot ti pe esey kontinyen pour zot krwar ki zot kapab rod ankor en lot gol pour zis retourn zot dan sa rankont. Saint Michel kontinyen reste for, me zot ti pe kantmenm vwar neseser la tou le trwa pwen i fer sir mont byen pour zot. La trwazyenm gol pour Saint Michel, sinyen par Jocelyn. Aprezan Saint Michel pe target konman fini meyer dan sa Premier League Mahé. Zisteman, bann aksyon Football Premier League i kontinyen demen avek trwa match lo progranm. 4 er lo Stad Linite, Bosco pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers. 2 er lo laplenn La Digue, Anse Réunion pou rankontre lekip Pralinwa Light Stars, e 3 er lo Praslin dan Stad Amitié, i annan Côte d'Or ki pou rankontre lekip Digwa La Passe, match ki pou osi an direk dan komanter Radio Foot demen. Dan beach soccer, dan bann match lig ki'n zwe ozordi, i annan Real Maldives ki'n bat Sorry par 14 gol lo 9, e dan lot rankont, MLUH in fer viktwar 10 lo 1 kont Vision. Antretan, aksyon i kontinyen demen dan lig beach soccer, kot la pou annan de match, 3 er edmi i annan Equator ki pou rankontre Glacis, e 4 er 45 i annan Sunrise ki pou zwe kont Beach Boys. Tou sa bann match pou zwe kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. Lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en tre bon wikenn.